Dođi vam. Pa diđi. I ne vidite li tu još? Pa jesi ti kao, pa je. Spusti to. Ne snimam. A ne još rada. Snimam. Pa kažem ti spusti to. Kažem ne, snimam. Ne, Zagre se snimam ili? Da. Pa kažem ti Gasi spusti. svjetlo. Ne, svjetlo, ne bude upaljeno još da se slomim kog gizi. Pa glupane, evo ti ja ti svijetlim. Ti mi svijetlo. Gasi svjetlo. Slušaj. Gasi svjetlo. Kad bude davaj izašao gasni svjetlo i idem znači. Odmah svjetlo, Ako glupane. dođi ranjemo... Šuti, ajde. Ajde. Aj. Kak se operacija zmaja? Kakva krikvi. A mora biti totalna tišina, sad da se čuje zvona, da. Crvene su oči. Da, znam. Sad kad me... Ajde. Prijavi. Da. Neće, bolite kurac, kreveljit ćemo svako. Nikada provalio na svoj svjetlo dašu. Zatvori vrata, zatvori vrata. Zatvori vrata. Ko tu da nigdje čuo. Učinilo mu se kao... Da, zvono. Šuti. A neću je pokrenuti televizor. Jebem ti, Gigi. Čujete se nešto čuje. To odem provjeri. Idi pitaj ga očići. Vidi tko zvoni. Dodam ja pozvoni sad. Da ja onak kao spavam, pravi se da spavam. Šimušnja ptica, To ajde. neko zvonio. Ne, zato što si sad skoro. Čekaj da vratom malo čujem, da on čuje. Da, možda se ne čuje. Aj, prekinji u mene svjetlicu. Ko je to? Evo više ništa ne svijetlim. Kurac ne svijetlim, bok ti vidio. Dobra. To šta je ovo bio? Jel sve da leti nešto? Sad idem duboki raspali. Znači sad sam sve Da, to sad i gluhi mi čuje. Skoro da će ili će bubnik sić doli otvori. A o tom niste razmišljali, ja? Nemoj da Leme. Ne brate, ja ću leći zaspat. Hajde beži van. Hajde fića beži Pa što si van. tebi skoro ovo ti otvoreno? Ali ima na fling gotovo. Gdje ovo me napada? Evo opet. Pa proti. Ma ništa. Ajde. Hajde, on jedem ja van. Može. Hajde Filipe, beži Ja ću van. se praviti. Šta bubnik siće stvarno? Ja ću se smijat Šta neće? i čekati da Matovića Šifra. A ništa, propala operacija zmaja. Ne želim da probam. Hajde sad smo u foru. Filipe, bude noćna ptica izađi van. ja trošim bateriju. Pa zato i kažem Filipe, beži van. Ako Bobi me siđe dole, ti vići Staj uskoro, beži. Ako on siđe dole, ja ćemo sve kroz prozor izaći. Kako si ti? Nije me pametno pustila. Ajmo se šetat. Ti čekaj operaciju. Ne. Ajde, odi. Ona hoće ispavat. Ne može. Nosi. Neš. Mogu da. Neš. Propala operacija. Čekaj, idem na ti probat čupiti. Čekaj da ugasim bljeskalicu.